Kardom hodi, kadokave NT Chokihola Production a YouTube channel nangkelangdunver ajirpo lapen ajirpi kedo-an atum aphan hodi. To non neli la neli YouTube channel along kopisi nanglitum aphan labangso video nangbonai pima pulo tangte, neli puthot lun kimi tok thu-et le de don atum. Lasi pini abang neli nangtum aphan lun kimi neli tok alo pusi ipot vet sami neli nangtum aphan nangparjupo. Alun abang la non thu abang ke kepachethak de don atum. Arloso lapen pinso kepachethak alun. Lasi neli non abang alun alamthe le neli, si neli nangtum aphan nangchengpi phit pade ho. Pisi nang nephan sengve thethe bi nephan, pisi nang nephan sengve thethe bi nephan. Ahok akanghonsi dover nangphan. Ahok akanghonsi dover nangphan. Jadi, lake kecheng alam, kecheng apor lo lake. Labangso alun abang ke pinso lapen arloso si kepachethak de. Lasi labangso alun abang neli un-an ke kepaprapji aphan, un-an ke neli sami recording dam paprapji aphan neli sami bor-ipo. Lasi nanglitum abang la neli NT Chokihola Production pu a YouTube channel along nanglitum chonghong ekding pen le kaike sami donon, neli nangtum aphan thekthedet pu sami chiklo jon mate chiklo jonni pen neli sami lun ejir. Lason mate chiklo jonthom phli pen ejir, lason neli nangtum aphan kaike tame nangvanpi bomji lapen neli sami nangklempi bom pade don atum. Tangte pini abang ke labangso a video neli nangtum aphan nangbonai pi ke lalo. Neli puthot lun kimi tok thu-et le pusi neli nangtum rat athengno nangkevanpi thulo de don atum. Lasi kadokave aphanta neli YouTube channel nangkelangdunver ajirpo lapen ajirpi kedo-an atum aphanta dome thakme kardom hodi ho.